Tinabel. Kawit. Ibili! Kailan birthday mo? August Oh. 14. Oh. Rina ako. Ha? Rina. 3 ka na nun? How old are you? 2. How old are you? 3. 3. Oh, dance ka nga. Let me see. Dan. Dun ka sa malayo. Dun, sa malayo. Dun ka. Yan. Kendeng. Kendeng, paborito ng buong mundo. Kendeng. Yung matinding kendeng, matindi. Kendeng, paborito ng buong mundo. Kendeng. Rock and roll. Rock and roll. Paano daw pag sinabi ni Direk na iyak, Adiel, iyak? Hi! Ako dito! Paano daw pag sinabi ni Direk na smile, tawa? Pangit, Drek. Paano daw pag sinabi ni Direk na malungkot? Pag natatakot. Pagka daw eng-eng, sabi ni Direk. Yung nae-eng-eng. Paano daw? Ha? Bakit wala yun dito? Sing ka muna, you are so beautiful. You are Umayos ka, wag ka mag-jump. Don't jump. tumbling. You are so beautiful muna. Hindi tatumbling. Jump lang. Ay, ano lang, sing lang. Ah, dali. Ayusin mo. You are so beautiful. Ani. Can't you see? Wala. Ano na lang, yung I love you. I love you. You love me. You love me. Happy birthday to you na lang. Happy birthday to you. Bilis. Happy birthday. Ano daw sasabihin pag nag-aaway si mami tsaka si daddy? Ba't kaya away, daddy? Ha? Ba't kaya away, mami, di? Bakit? Kasi, sige, gagalit si God ni Ige. Gagalit si God. Anong gagawin ni God? Sige, pupukpuk ka. Pupukpukin ni God. Ha? ABC ka nga. A, Ayusin mo. A, B, C, D, F, G, H, I, Sit down ka. Ayaw mo namang umayos eh. Bilisan mo mag-sit down. ABC ulit. ABC ulit. A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, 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 L, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y and Z. my, N, Z, no, my, Ano daw ang letter? Anong letter ang M? Ang monkey. Mang, Anong letter? N, M. Anong letter ang lion? L, L. Anong letter ang zebra? Z, Z. Anong letter ang peacock? Y, Mali. Y, Hindi. Y, Anong letter ang yak? Yak. Y. Y, Bye-bye. bye-bye. Smile. That's my boy. Oh, nagulat kayo, no? Oh, agulat yun, ha? Kala nyo si Aljur, no? Opo. Baba Lilita. Bye-bye. Bye-bye. My name? My name is Nabubudia Your name muna, Ariel. Again. I Kaparudia. live. I live in Oh.
Bil- Annabelle. Ano? Kawit. Ano muna? Ibera. Ano? Ibera. I live in? I live Mm. in Mm. something Mm. Mm. in Santa Isabel. something Annabelle. Mm. Kawit. Mm. Ibete. I am. I am 3 3, mm. 1, years old. 2 years old. Dance mo na, last. Kendeng, kendeng. Paborito ng buong mundo. Push up. Push up. 1, 2, 3. Oh, count ka nga. Count. Count. 1, Mm. 2, Mm. 3, Mm. 4, Mm. 5, Mm. 6, Mm. 7, Mm. 8, Mm. 9, Mm. 10, Yay! Ano sunod sa 10? 11, Mm. 12, Mm. 14, 13. 13, Mm. 15, Mm. number 3, 14 pa. 14, 15, 14, 15, 16, 16, mm. number 17, 17, oh, 19, 18, 19, mm. 19, Mm. 19, Mm. 19, 20. 20. Bye-bye. Bye-bye.